Үтеке Абулын эфирге сақа сире информационны бери студияға Эдуард Рудых. Жүкускайга гражданар кытыла бюджеті оңыру тула сөбе мүнек болды. Республика оттык сезона сағаланан аммаға бой 8 күніттен жейлерге сылағы беддилер. Бүгін өлінеті Асударысына историческая архитектурный музей-заповедник салай атчыта Раиса Риасовна Кулаковская ағуғын сағын білетін. Бүгін республика салай атчыта Айсен Николаев ұяғынан Феодосия Габышева нұрот депутатынан талылыбытынан өрек онынан оқы министерін бастықы сол бұя атчытын дуына аттан, оны тәңе Иван Павлов муниципальный дуғынасқа талылыбытынан республика артика желыларға сударысына комитетін бересед әтілін бастықы сол бұя атчытын дуына аттан басқолынулар. Жокускайга Россия онна Кытай техническая университеттерін бастықы форума ғытылылар. Бастың техническая қайсқала хүйрақкалар инновационна экономика атағымна қадырдыры етен тарих тақтыр. Бүгін әдір ученайдар артикарген тетігер сөпті вәрін ұшына арийыларын білігіндеддилер. Тірәйін түмігінен күн жыл айылға тұрға олар етін чинчиігі онна атында ұшына біректорға біргіл әлігі резолюция ұлыналдыр. Нұрытыр кәрділерінағы эксперт Жованни Аллергетти Жокускайга партиципаторнай олы бәтір граждандар кыттыла бюджеті оңғыру семинарығыр кытынны. Эксперт лекцияты ұлыс бәрістепетелдерін интерен тартты өлдет анды дұта опыты кәпсәті республикаты программаға айтилер келдерді сақа сірі Россия үрдінен әннекі көңі сүддерін білететі. Қолыбырға мәңі қаласқа бұ опыты туғанан ұлықта жалты оны нәйленіне кыттыған үбіләінінен грант туғанан ұлысылыр сырды түйлеті барды. Программа поддержки местных инициатив, то не глядя бетен, убин катыгнаран материальный ценность катагары булади, которые не глядя уже бы проект, например, уличное освещение, мы катыстыми манна твору трубатым деви курдук, не глядя в первых, он то хитит ух, тауларным иногда именно то не глядя тем сюлях полар, он уже материальный ценность катан опять не стях полар, ген такой дубин, он не глядя то уличное освещение, им бир надир, им би бияха қағандағын белый ночи тұрбат. Сақасырын кем бұбарды қамыяты бір кәлім бұбар официалыны түмік түрін тағады. Республика бұбарды атчытын бейінтан тақса бұрығына бе гражданскі бұравын туамыд. Бұл республика қазда тағымнақ бұбар аста жөн сәрген әйлектергі ұлыстарғы олықты бәйіні сылайыны органдарын, сәбет депутаттарын бағылықтары талылылар, жокусқа олықты оқтыры кейін көрат бағылығын көраттағы дума челеттерін бұғардылар. Оны республика дүнен Илдархан онына ил түмен депутаттарын бұбар аста. Илдархан бұбаргар Айсен Николаев кандидатуратын жөн сәтті онтан тақса бұрығына талылар. Бо бывар хоконан бегитнан хаш бидди учасыкта бывадыр хамыгыя бетин бо бываран түмүгүн документун бастыгы экземплярын ытыкта олар бары бу 5 күн сата бияка келдилер онан бүгүн бу кин бывадыр хамыгыя же диңнакти бу бывадыр түмүктөрүн таһаран протоколго илибаттатыбыт. Онда там басталган тран бу беги республика бит ага бахалыгын буйбарын түмүгүн тахардыбыт. Онда болгон аттан ил түмөн республиканский спикерин депутаттарын эмне бигергеттибит. Саха Сергер Эка дружина Никтар Барбулухтар, общественная дружина Юрях Сагалан Рантуна, Бетюн Рассета, Нород Фуруну, Нереспубликата Салаты Хитиннерер. Салаяча Леонат Ласова, эксперт Юряга Наспыт, он на экзамен тут тарбат Хая Багараки, инспектор Булун Сөбдені Хитиннерде. Юряга Билдер, экологтар, Госдума депутаттар, контролу органы рулеттар, итактара, джаректар Балаганын сүйбе бирис күніттен сағалылар, онан бағалақтары региональны салаға күйтелдер. Жеот коммунальны қайыстыва Амматағы салата бұйылғы кыстыққа белем Орион бары қочулынайдарға рөмен үлеті баран балағанын 8 күніттен нәйлені сылағынан қачылынны. Кыстыққа кейрі бопроға жыл бұқамегер нәйленіні ұқдық долғытар. Бұйылғы кыстыққа Орион үрдінен түрден бір қочулынай рөмен үлетін аған бары бияк сылағынан қачылынна. Бетенне амма оны бәтін нәйлектерін қочулынайдарығар олақан реконструкция үлеті бардан. Бәйбіт үлеттер бит, қачығардар, алтта кейі боламыт. Алтта үйістен таққа көпі үстүй диаметрді ақтырасын оңырам берді бүт. Бүйрі үстаты өлелерін өтті барысын өтіргеділі оттық сезон бар бітерді бүт. Бұтыр аса кәлін бұ тұтылды тұрар оскола, онына спортза қолбанар бар әрісі оттанан барды. Ол күрдік бөтін нәйлегігер бар, 7 мегаватт көмтілақ центральны қачолынайы таңыға қораттан газ-электромонтаж қатчақтымы тәппетіністі ақтырылты лөхеттірі кәлін өлелі әділер.
iki kötülü gitti bu. Heti çığla, po grafiku. Onun bilin, bir de güle barakaylar. Манатаханан софинансирование программатын нөңе сатағай онна сомарсын нөхелектерігер саңа хочолнердар тұтула тұраллар. Белгі сылғы офсе 6-10 ел кейін үхтер сетіміне қолбонықтақ. Сүйінкі ақалар деттен бұл білен білен тұрды, еспілік өтінен бұл финансирование мәлттен тұрар бия құлыра тет. Еспілін түлі әветтер, мантан себәктәді опыт төлемет, электроэнергия, онны тұққа. Материал бакалитер барта сиясте аханон ити төлөгөндөр бия бомне төлөндөр бия кадыга бак туңурар урулуңурар Амман электргер бастыкат ту кадыда сиас болгана улус кинигер мохоктах болла ал курду контан тахса сахал тахса сыртта Линиялар бит тигер хар түгөндөр би титтер улаттан вот поваран муну би же доктор тут бизге соботтан инден муну тетенге астыт билин полностью жүндүк Bu kurduk olaq cahak kommunalini xayasada kıstıkka bələm. Mınıxı saskı navigasiyanı gəyə maşır böyüs tığınca çomursunlu sətti tığınca tonna tas çox tolur gələn sülgülən sıdar. Əbi sol turdağına xarbalaqdan otur tığınca tonna qaliqtəq. Kamar Smetanina, Mikhail Mishanov, Sıxatli Vidiniyete, Amma. Gorunuluğun mağara sədədər qalılara bərt etimli atı jiot tutan kirəllər üksiyyəti mınna südük yühünən sudarsınay anal subsidiyalar bollular. Kihir biriş oğulə, edər qalılar. Diğerlerin tuttalarına aymak bilen dönülür. Sabah tühen bir oros kota soğuk tuputlara boğulur. Onun körüllü bir tübsiyi yakıtçı da büyük bütünlüğü materyal gananar. 611 tühen canıl bu put, ol karçı bu çökün döygü var bu da. Ona ihin tahın bir materyalistik kapital var diye iki sağa verirler, olanın tut. Üç oğlu Stepan Anjıllı inkiyiparaptır. Diğerlerine iki tühen vahette hıllaka kilbittir. Stepan Beyete Mahın kendinden Әйілігер пирамалаттан көндөйін тахарды. Субсидиялығын қатшысы материалға рәғытан білігін 204 квадрат еннәк, дие, онда 6 дағыстақ еннәк граш тұттан олырылды. Әбейтен барыта толыру қатшылылық. Қолыбыра жебіт тұқ бары делкатығар материалығар, бәйбіт жұнын аймалыспаққа үлі әбіп боламыт, моста бұтығар, лампалар бұтығар дия қатшы бұтын барытын оны тұқымып бұт, мебіл бұтын, гараж тұттуып бұт. Тобы үс оғалақ ие боларын бұғытынан бұл благоустройство оғалақа бұрата. Хыла су бағат бұппынан тұттабыт, бағат бұппынан бұт аңа суябын, ғылан сиренегі бұраған кәхебін, оғылар бұн дұшқу хуябын. Антон Гавриил оны Екатерина Текияновтар. Бұл дейлергер кейләрі ететей келлері етін, үйлетін үгенеге сұлдалар. Мұнда ұлықтауақ мастандар, чөшуен оңыр бұд, нәхілейіне қайқалбылығыр сұлдар ұқтырын тұрылын ұқтыра. İstat üretin, bütüne nehliyeke bir tufsağa köstüyle diye dendeyeğe. Bana ol subsidiye körülü biten haçı göğe bit, bu ederyalarga bile güyüz utuğuk berer, stimul berer bit, ona bile kemel hör diye bir kuttuk. Onun kiren ol bu yıl kıhımca biter kiren gabıl anlanan bu veli hamlı hıncalılar. Bu kurduk, mağaras eder iççete, törebi tölbetiger diye uot tuttan, oluk suyarıga sudarsıvattan körüller köme, tühü küyüz boğlar. Айды Нагавицина, Махима Дуска Михута, Магарас Горнай. Бүгін бүтін сақасыры ұтықтыр кен тұттар кейті. Россия онына Саға Республикатын культуратын үтелі әхуләйті ұл салдың ұлғын бачуатта олықтауға Раиса Риасовна Кулаковская ұтық ағуын сағын білетір. Раиса Риасовны өріқтәңді культура дәйі кетігір сүнкен қылаты келдер бітекені педагогическай династия шалқа бәрістевителі бұғытынан энтузиаз педагог Саға Националіне ұсқолатын сайдытығыр төрәбіт литератураны тылы деріңетін үйретігі сайынларығы нұрот үгестерін сөргітігі әлбәқ өріттәк үлелерің орбұты. Кені нұрот сұриятчыта сұрыным алды Құланың ғырытынан нұтча сақа омық доғырдығыларын білетінен бұл бұт музейі түріттеспіті атағар тұрырын күн бүгінге дері үлелер бастың сылай атчы. Бұ жары күн тапталда музейін коллектива Раиса Риасовна үлетін олығын бар жауңға білігіндерін көрдерін дерін ұтықтабыларын білдедділер. Мұстывыт ғылжеттері бүгін Семенептанғара күнігер төребіт бір басыламынай етіғалғы ұтықтанар кейбіт сұрын маллауңы аналлақ сұлыспа қытындылар. Якутская онна Ленская епархия архиепископы Роман Раиса Риасовнаға епархиальный метал тұттады. Мен үйлейім бұл батақ бүгін. Димитрий Конович, главный Димитрий Конович, сағын толыла, сүйіс 12 сағын толыла. Оның традиционна бүкін, бұл семенеп күн, балағанын 14 күні бияға бірағаны күнінен күрек білдерілі әтчек. Қаз бейді бітер, тұс бейі бітігер, наға әлбәға кені оңыр бұды. Кеғі бұғытынан, жөге бұғытынан, коллега бұғытынан, салаятчы, духовный просветитель коллектива,
сила наслега. Эти баратары и сериасовна. Эдбек альбек не бейхэ бед бите. Он күн бүгін бұды кәлін тұрар бұд. Бейхэ ме олақ бұд бейді шуе кәме. Бүгін білілі сударсына әпшесіне дейтілі сақа асысы үйріға дейтін наркомынан үлілі әбет. Сәмен сүйліскай төрі әбеті сүй сонсылығар анамыт төгірі костол ақты кейеті ұтылынна. Саргалана Федорова салғыр. Сақанар ота сырдыққа, өрәққа, культураға сыстыдығар сүнкен өңілің. Семен Сүлскай өрәқ наркомынан министерінің үлелер кемігер, өрәқ систематығар тұрор бұт соруқтара білігін да ұғылытшы солталақтыр. Әтті сенен бұл ұчыталлара бәлірін тағынан үлдәңірге, осколалар бары материалын текшінсізге базары қанғылырығар ұчытауа біремен тұрысы бұд. Ол ең балатыманна білігіне профиліне кластары, педагогическай қабанақ. Кластары республика үске тарғаты ден. Бігіті бөбәбіті резолюция бұтығыр. Әкелдер әпінім бағырап. Семен Сүлскай түгінші 936-та ұтатағыз сыларға өрәғыри наркомынан, сәрі кемігер культура, искусства, кененін қатшы есалалтатын салай айтшытынан, салғы өрәғыри министерінен тағарылақты күлел әбіді. Семен Сүлскай жоғын олығын кене сыжанлара салғылар. Бірчинінен өліріміз біттірі. Ол кандидаттан бейге бұл кіне олыра қолыбыра үс оғыла қаты. Бейге ағабыт үрағаттан, маңында пединститут көз курстан ұратылылан бұл қоту тейбейді мұмылы бұлғар. Онында бейге ебітін көзден олықсайын бейге бұлтан бес оғыла қ. Семен Сүлскай республикаға өрәқтәхінің салай әркемігер ұлақан болғымтыны өрәқ қайчысты батығар. Оғыны үйтеге онына осколалары кадрдарының қайчығыға ұрара. Төрәбіт түгін білбәк кеге сүйіске әтерінен кені жоңы тұхана қалар кеге ауы. Бәтін ұрыда тұхана қалар кеге ауы. Өшөлді кете білгенгі өрәқ системетігер тол күйдан бұл Жакускайға өрәқ наркомнарына әлі етігар Семен Сүлскай памытыннеген, оны тәңе Санкт-Петербург қораққа Герцон университетігар Кенияға өдебінік доска тұрор артуғынан республика салалтатығар әті келдерділер. Сыргылана Федорова, Григория Хлопков, Жолыстан Анакентьев, Жакускай. Республика сұнуының бейге кампанияды интернет сайтығар кейрен ағын көрің естің әтенге болың кірсі қадері.